Итак, перед нами игрок команды YouTube. Представьтесь, пожалуйста. Нурождаров Бауыржан. Аллаха шүкір, жақсы ойнадық. Не деймін, енді полуфиналға шықтық. Сол енді бірінші рет, осы бірінші келіп, осы болғанына. Болды. Ұлзан Ұлзан. Жалпы жартылай финалға шыққан командалардың барлығы жақсы. Жақсы ойын көрсететін командалар шықты деп ойлаймын. Кім жеңсе де, мықтысы жеңсін деп ойлаймын.